Itinagan ti Ama. Napalabas. Bayat ti panagsarsarita dagiti agama ang Monica ken Don Leon. Nakangeg ti ranipak, iso ang nagdanag ti Don. Binilin na nga rod adagos ti anak na amapan iti siledda ken ni Chona. Nakasalaw gayam kadagiti managdakdakes da Hepe Salvador. Kabayatan ti panagrondada iti asideg ti balay da Mayora Rugante. Inkagumaan dagiti polis ti nakiranget. Ngem saan da nagbaligi ang nakakemeg iti kabusor. Iti may sa aparbangon, saan ang makaidna ni Mayora Rugante. Itagagayam, denggin nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Diyak malipatan tinako na kanyak ni Hepe. Uray kano kasano ti ka-impluensya ti utek ti sindikato. Basta makaala iti ebidensya, saan na asantuan. Adda nga tan-am mo na maipapan iti limad nga aramid ni Leon. Oh, daytoyan ti pagdandanagak. Nagrigat tuman nga min. Le. Nagsapa ka na, nagre. Anya turas na ya. Pag alas 5 kaya man itibigat. Nalukag kan, Leon. Pasensya ka. Saan? Awanan yaman na. Ang mumata talaga na sapag nagriring. Yamsi ka. Hitaman pa yan na sapa ka nagriring? Anya ti... Napatit ti kampana iti simbaan ti San Bartolome? Leon. Anya ti kaya tasawan da ito'y? Sino tinangpatit iti kampana ti simbaan dito'y San Bartolome? Nangagmungod gayam day dyan, yaya ising. Wan, Monica. Nasda awak nga rod. Nabayagan na saan anapati ti kampana ti simbaan dito ili tayo. Ngam itay parbangon. Nakaskas daaw. Taadda ng patit. Amangan no addala ng loko kada tayo. Balasang ko. Anya ti kaya tiyo asawa niya, ya? Amumat nga agrairan dagiti dupang nga agtutubo dito'y lugar tayo. Amangan numay sa kadakwada ti awan maaramid na. Anapan ng patit iti kampana. Anya? Posible dayta, saan ka di, Monica? Dagiti tattao nga awan maaramid na anasayaat. Awan lat di da mapampanunot nga aramiden. Sikan a mismo tinakapanagnak, nga addan dagiti mapmapan ijay simbaan ama nagdakdakas. Aramiden da paikit din a hide out da dayjay. Tasaan meten ama aramat. Ay, anyan ang makapaladingit no kasta yaya ising. Nagalas a panunutan. Nakapasar kayo dito'y presinto, Mayora. Anya ti maipay ko kada kayo? Hepe, itay parbangon. Napati ti kampana iti simbaan ti San Bartolome. Ha? Sagrado a lugar day chay. Uray no kasjaya saanan amar aramat. Mabalin ka di akid dawakan ka apabantayam kumalatta. Saan ko mapalubusan ti uray asinulatan dita nga agbasak-basak ijay. Matungpal, Mayora. May patungpal adagos dayta akayatyo. Nabayagan nga awan tinang misa iti dayja simbaan. Ngamuray no kasta. Pagtalinaedan tayo kumalatta ti kinasagrado na. Mabalin ka di, Hepe. Matungpal, Mayora. Kas itinakon-akon. Masurot ti kayatyo. Panagkunagbugi. Adaman nga tan maibaon apading agserbi akura paruko dito'y San Bartolome. Amo, panagkunakit adayo mapasamak dayta. Bugi. Mabuting ta sino man apadi ang may destino dito.
Saan dalagit di akayat, ang mapasamak kadakwada, tinapagtang di kaudyan na padi, anay destino dito'y San Bartolome. Kiso ajak lapat yan, nga dama ka ito rin nagpadestino dito Kaskora Paroko. Kastagayam ti pamatim. Wen amo, isa masigurado, awanan ta agin tuturod apadi, nga umay dito. Monica, Oh, apa yaya ising? napanak nagibelang iti basura. Ammom, adda sa usao dagiti kaaruba tayo. Nga niya. Adda kanu lalaki nga agpaspasyar dito'y lugar tayo. Amang ibagbaga a pagtitinulungan tayo nga urnusan di simbaan. Anya? Kastamat ti bagbaga dagiti kaaruba tayo. Asino day ta ang lalaki? Saan da nga ammo? Ganggan na at sa kanumat dito'y lugar tayo. Itaman pa'y nga da na isarong akas ta at tao dito'y San Bartolome? At dang agpay sa pagilasinan, nga day may nagbasak-basak dito'y simbaan, Chief. No asino man dayjay. Nalabit nga iso tinang patit iti kampana. Chief, Numay sa adupang dayjay. Nalabit nga imayla nagtrip dito'y simbaan. sigurado day ta, Chief. Nabilin mo kadin dagiti kakadwa. No kasano ti panagsisinublat dang agbantay dito'y. Nakababayin mat kini Mayora, no saan amasurot ti kayat na. Nabilin kon ida, hepe. Ayusin ti amin. Nasayaat nga rod no kasta. Ala, naskan na pumanaw tayo dito'y. Adupay tinaskan nga asikaswan tayo. Napipinta sa klase ti igam dagitoy asimang peta. Silyado pa iti kaaduan ka dagitoy. Talaga na laing di kontak tayo, amo. Amo na ti ipatpatulod na kada tayo. Da kayo! Ulitek nga ibaga kada kayo. Aliklikan nyo pa'y laang tagbasak-basak iti sa dinuman na paset ti San Bartolome. Nalawag ka di! Napudot ita ti mata dagiti pulis, kadagiti mapagatapan ang managdakdakas. Jak kayat nga dauray may salaing kada kayo amakimag. Tano mapasamak ti kasta. Agpagag kayo amin. Nalawag ka di? Nasayaan. Alan Bogi, pumanaw tan dito. Matungpal, amo. Itaman pa'y nga da naturad ang mga lukoy kadagiti umili. Tapno maurnos ti simbaan, iha. Uwan nga rod, mama. Dagiti pagkitkid dawak iti kasta. Madlaw ang mabutang dapay. Diya ka muno anya ti kabutang da. Nga marikriknak. Gapula ang tamabain da kanyak. Iso nga umanugot da ang mapanagdalos iti simbaan. Iha, Ngam tinako na kanyak ni Nanay Singa. Kasla na ikanak iti kabarbaro anam nama, mama. anya ti kayat mo asawan. Kasla kayat ko amaam-am mo no asino man day di alalaki nga ibagbagada. Monica, iha, saan ka kumaabastag darasudos latan? Saan tayo amam mo no asino day jay? Amangan ket dino anya laang ti plano na. No asino man day jay a tao. Mama, Narigat ti agtalaklatan, iha. Iso nga aganad ka kuma. Nakadaanon gaya man kin kaday nga impormasyon, Chief. Wan, kat kayat ko amam-am mo, no asino day dya lalaki. Damag kong agpaspasyar kano kadagiti barangay dito'y ili. Al-alukuyin na dagiti tao at tumulong amang ornos. Ken mang taripato iti nabaybayan asimbaan. Mendez, Nuanyat ko na yo, Chief. Bilinek dagiti kakadwa, tasapulin da dayja alalaki. saan? Ha? Amangan no madaksan tayo. Awan mo tidakas nga aramidan day dya lalaki. Saan ka di? Chief? Amangan no agbalatek kit di mat kada tayo ti amin, no bilang laeng. Iso asaan arumbang aramidan tayo ti kasta.
Kalukwan dayta, Chona. Leon, Asino kumati agdursok ang mga lugoy kadagiti umili ti San Bartolome. Tapno simpaen ken taripatwen dati daan na simpaan. Amom ti pakasaritaan ti kaodyan apadi ang nagpaay kaskura paroko dito sa San Bartolome. Manipod idin. Awanen tinay destino pa ditoy. Ang mga no adamet da sa panggap, no asino man jay may padamag alalaki. anya? Tinasayaat, Jonah. Pasapol ko na jay. Kaya't ko amaamuan, no anya talaga tigagara na. No aramidem dayta. Ang mga numaduktalan ti pakainaigam iti napasamak iti kora paroko. Isungag panunot ka nga umuna, Leon. Sakbay amang isayang kat ka iti anyaman nga dam. Ay na, madandanagan iti kastoy ngar aramiden ta, Monica. Ang mga nukaunget na ta ni Sir Leon. Awan mo ti dakas nga aramidan ta. Saan ka di, Yaya Ising? Kasanon no saan dagayam akayat ken ni mamam ti kastoy. Yaya Ising, kayat ko lang ang maamuan no agpaiso ti damag. Iso nga ikagumaan ta sa pulan day di alalaki. No kastamot laeng. Kasayaatan no ijay laengen simbaan ti pangurayan taken kuana, balasang ko. Nalipatam ka din. Pinaritan nak ni Papa ang mapan iti simbaan. Gapo iti napasamak. Monica, Iso asan ang mabalin ti planom, Yaya Ising? Iso nga ikagumaan talaangan asa pulan day di alalaki. Babaan iti kastoy awagas. Anya ti madamag, P.O.1 Mendez. Negative, Chief. Awan pa lang tayo nyaman nga impormasyon ang nakalap dagiti asit tayo. May papan ka dagiti naudi ang nakainkwentro ta. Amom. Dagkal ti atap ko akamang ti sindikato dagijay. Anya? Kasta ti agparparik na kanyak. Sayang. No nakakamagta kuma iti uray may salaan kadakwada. Nalabit nga dan impormasyon ta ita. May papan iti sindikato. Tirigat na, sir. Saan ta nagbaligi? Nasiglat dagijay. Amuda no sa dino ti tinorturong da. Tapno mayaw awan ta. Dayta tinang pasingkad iti pamatik. Akamang ti sindikato nga agop operate dito'y San Bartolome dagijay. Ngamin, amuda ti pasikot-sikot dito'y. Sigurado kayo kaditi da ito yung aramidin nyo, amo. Di matadanay baga kada kayo ni Mayor. Sigurado ak, Bogi. Jaklakit dito lang, nga dagdursok amang kalaban kanya. Amo. Ammom adakkel ti impluensya dagiti kakasta at tao kadagiti umili. Sigurado nga apektadon tulaki ti dagiti negosyo tayo. Sa bagay, husto da ita, amo. Banag adyak itulok, Bogi. Nakaskas daw la. Nagturod matan, no asino man day jay. Nalabit na bagito. Di na mo tararamidan na. Sa bagay, atay tante simbana mo. Mabitlaeng, tay paradak tita sangwanan ti simpaan. To'y logan tayo. Atay tamo. At data ni ti sangwanan ti simbaan. Madlaw nga adda tao iti simpaan. Nalabit nga adda dita ti tao agagarak. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Don Leon Rugante iti simbaan ti San Bartolome. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama! Napalabas
agpada anaklat da Mayora Chona Rugante, ken Don Leon, idinangngeg da ti nakapati ti kampana iti simbaan ti San Bartolome. Inatap ti Mayora nga amangan no adadagiti dupang anapan nagbasak-basak iti simbaan, ket pinagtripan da pinati ti kampana. Kinasarita na nga rod ni Hepe Salvador, ket kiniddaw na anu mabalin. Mabantayan lat tataglawlaw ti simbaan, tapno saan apagumukan dagiti dupang ken dakes ti aramid na atao. Iti sa Balya Bangir, sinapol da Monica ken ising ti lalaki a maipadpadamag a mangal allukoy kadagiti umili ti San Bartolome at tumulong nga agdalos ken mangurnos iti simbaan. Kabayatan na, may samot a banag ti kayatapen ken ni Don Leon. Itagagayem, denggin nyo tituloy tinubela tayo ana paulwan. Itingnagan ti Ama. Ammo madakkel ti impluensya dagiti kakasta at tao kadagiti umili. Siguradong apektadon tulaki ti dagiti negosyo tayo. Sa bagay, husto dayta, amo. Banag ajak itulok. Nakaskas daw lang, amo. Nagturad matan no sino man dayjay. Nalabit abagito. Di na ang motor aramidin na. Sa bagay. At daytan ti simbala mo. Mabit lang tayo paradak ti lugan iti sangwan at simbahan. At dayta mo. At datan dito sangwan at simbahan. Madlaw nga adda tao iti simpaan. Nalabit nga adda dita ti tao agagarak. Amo, mabit lang. Saan kayo pa dumsaag? Siguradwag pa'y nung natalgad taglawlaw. Sakpay dumsaag kayo. Bugi. Narigatan, amo? Ang mga nadagit di madagit small time makabusor tayo itaglawlaw. Sana rumbeng ang maisagmak kayo. Sumagmamanon a barangay tinapananta, Monica. Ngam saan tamot anasalaw day jay alalaki. Di na kumamit upayan, yaya ising. Amumot no kasano ti gagar ko. Tapno maisabli ti pamati dagiti taga San Bartolome iti Diyos. Amok dayta, balasang ko. Isu na laeng, taamangan no saan ta masarakan day jay alalaki. Basta sana ka mapukawan iti namnama, yaya ising. Ala, ituloy tangaruden ti mangan. Tapno maituloy tamutin ti agsawar. Bareng no masalaw tanga agpayso day jay alalaki. Leon, apay nga ta. Hello, Leon. Jonah, at tagabi pa kayo naigamit ikanta dagiti polis nga banbantay dito simpaan? Binilin ko ni Hepe nga da ko mapulis nga agbantay dita, Leon. Iti kasta, saan nga agasak-asak dita dagiti dupang ken dagiti managdakdakas. Kasta ka de. Wen, di mo ibaga kanyak nga adda ka ita dita. Kasta nga ron, Jonah. Anya ti araramidam dita, Leon. Kaya't kulaeng ti makasigurado. Iso nga may kami dito'y kinibugi. Ngam pulis mo, tinatanunan mi dito'y. Di nakgayam impangag. Imbagak lang aruden kan karumbang lang aganad ka. Anan, di ka nagungit pa'y. Sana ba ni? Tapumanaw kami matlaang dito'y kinibugi. Ala, dahil talaang Jonah. Bye. Bye. Oh, anya lakit din ni Leon. Natangkan ti ulo na. Imbagak lang aruden kan kwa na asaan abasta agdarasudos. Tanumaamuan dagiti taga San Bartolome. Ti pakainaigan na itinakaamas a pagteng. Sigurado akagura danton ni Leon. Anya jay ko nami, P.U.1 Mendez. Naggapo ka nun ni Don Leon ije simbaan. Anya?
Dayta ti agpayso. Anya tinaramid na ijay. Sigun iti awag ti kadwa tayo ang nabilin nga agbantay ijay. Kaya't nakanong amuan, no asino tinang patit iti kampana ti simbaan. Ti loko. Naimbag ta saan ang nauram. Ha? Ni, Chief, apay akas tati ko nam. Kwa. Awan. Awan dayjay, P1 Mendez. Di mulatan ni kaskaso dayjay anay baga. Yaya Ising, santan samad na masalaw day di alalaki. Monica, Talaga akayat ko amaamuan no asino day jay. tinasayaat. Kat agdamak tamanan. Bareng no adda makaibaga kadata. Sige, Yaya Ising. Dayta ni, adda lalaki di tawaitin siya. Isunti pagdamagan ta. Wana na. Mabiit lang tayo sadang ko tilugan iti batog na. Naimbag nga oras mo, Barok. Mabalinti agdamag. Anya dayjay, nana? Adda nga minsapsapulen mi. Amangan ko namin no nakit-kitamket di ti tao asapsapulen mi. Agar-aramid ka iti pakaisag makam, Leon. Jonah, Laglagi pam kumaka na yun. Awan ti makaammo ka dagiti aramid mo. Ngam no si kamatlaang ti agaramid iti pamuspusan. Tapno mabistuda ka dagiti umili. Makaammo ka. dinakman sirmonan, Jonah. Nalipatam samet niya asawa ka laeng. Tsak kayat ti kastangar aramidam. Nalalaing kakit din yung siyak. Iyal ali ka kakalaan, Ha? Leon. Nangruna kat awan apulos ti amo ni Monica iti pudno nga aramid mo. Sigurado ang mapukaw ti panagraam na kan ka. Numaamuan Sumarting ka! Sumarting ka! Kaya't mo ti makabil, ha? Mas sakit anak yun. Amumat lagayam ti masakitan. Isuasumar din ka! Kaya't mo asawan. Kabarbaro ka lang diti San Bartolome? Saan kong ilibak na ita, Kapsat? Si Kamat, Monica Lagtan. Kastati kaya't ko ayawag mo kanya. Sana bali ta panagkita ka. Saan mat nga aginandayo ti edad ta? Sige. No kasta ti kayat mo, Monica. Oh, di may mayat adenggan. Amom, magustuwak ti araramidam. Ti pananganlukoy mo kadagiti umili. Tapno tumulong da amang dalos kan mang taripato iti simbaan. Kaya't kung amin na may daras ti pan nakadalos ti simbaan. No sisyak lang tagtignay. Mabayagan. Isungag sapsapulak iti makatinulong ko. Di kag danag, makatulong ak. Kan addadag iti maayabak at tumulong. Agyaman no kasta, Monica. Dumabalin, inton bigat. Marugyan ko man. Apag isunto inton madanon ti Domingo. Mabalin ka di, Monica? Kan mangikuyog ka kadagiti kakadwa minton bigat. Owan, sige. Awan ti parikot. Sino nga tadyo inyawag dagiti kakadwatang agpilit asumrag iti simbaan? Jak amo, Chief. Sa bagay, saan mo't ang mabalin nga iparit tayo nga at damapan ni Jay? Ngamin, simbaan day Jay. Iso na lang ta nagturid maten no asino man day Jay. Ang mga no iso dayjay tinang patit iti kampana, Chief. Anya? Posible. Saan ka di? Mamuan ta, apaman ang makagtang tayo Jay. Mendez. Katkas itinakunakon. Saan tayo ang mabalin aparitan dagiti umili ang mapan ijay simbaan? Sa dino tinagkapuan yo kini ising iha. Masiguranak namin dito'y balay.
Iso ang nagpalpalailang kami kaniyaya ising, Papa. Kasta ka di. Iha, inton sa maruno. Agpakata ka kanyak, ha? Papa? Amo mat a delikado ti panawon itan. Kasanon, no addamanen saan aninam na maapasamak. Pasensya kan, Papa. Awanan yaman na, iha. Basta inton sa maruno, agpakata ka kumaganyak. Aramidag, Papa. Ulidag, pasensya kayo la kuman. Dagiti pamanak niya. Amay sak nga ordinado apadi. Mabalin mo akitahan. Rekisaan. Ubing kalaon ay apadi, Father. Kabsat, panagkunak, kaya't saan mo't siguro ang maala iti edad ti panagsirbi iti Diyos. Kastamot lang ti panagsirbi iti pagilyan. Anya ti kayat masawan? Santa ko man apagdinis ko tiran ti maipapan iti dayta banag, kabsat. Nadalos ti konsensya ngay may ditoy. Isa pangasim ko ma, tadinak pagduadwaan. Ammo ka din ni Mayora ti kaddam ditoy. San pa'y? Ta prioridad ko ita, ti pan nakadalos, kan pan nakaaramat man ti simbaan, kadag iti maisayang kat, apanagdayaw iti Diyos. Ang hindi kagda nagkabsat? Siyak amis mo ti makisarita iti Mayora. Apaman ang masimpati simpaan. Mapatpatit manan ti kampana. Oh, panagkulang ka sa... Chona. Apay. Ti kampana ka di ti mapatpatit. Wan, Leon. Kasla ipasimudaag na nga iti mabiit. Sumarding ka, Chona! Siguro. Agpaiso ti may papan iti sao-sao nga ibagbagadag iti taga San Bartolome. Adda kano ti lalaki ang manginginggan nyo kadakwada. Tapno dalosan kan taripatuen dati simbaan. Jakpay ngamin na panagnegan ka. Ngum iti kastoy ang mapaspasamak. Masiguradok nga adda ti kinapudno dayta at damag. Chief, ado ka dagiti umili ti adda ita dito'y simbaan nga agdaldalos. Mendez, Karaman ng ti anak ni Mayora Arrogante, kadagiti adda ita dito'y. namati iti Diyos ti anak ni Mayora Arrogante. Marik na kansing patabalasang. Ha? Kaasimat no bilang laeng. Ne. Chief, anya ti kayat mo asawan? Apay anak ko nam ti kasta. Ah, Apay ko makaasimay. Iti anya aga po. Mendez, agbalbalin ka na chismosa. Mabalin ka di. Saan nga amin nga ibagak kat ikam iti sabali akay papanan? Chief, tilugan ni Don Leon. Isuday ta dimta. Hepe, anya ti mapaspasamak ditoy? Saan mi aninamnama ti umayo dito Don Leon? Si kakit di met hepe. Nagadayo ti sungbat mo. Anya ti mapaspasamak ko na. Agdaldalos dagiti umili, Don Leon. Panagkunak, inton Domingo, marugyan manen ti panagdaydayaw iti Diyos dito'y simbaan ti San Bartolome. Anya? Kasayaatan siguro no umay kayon tumet, Don Leon. Pareng mapakawan dagiti basolyo. Anya? Anya ti ibunga ti imbaga ni Hepe Salvador ken ni Don Leon. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag.
Sabali payasagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang Tarabay.